Arnam, pini ke nangram abang avedet tame de ho. Eko, bicycle nang thako. Biscuit ave, nanglele lang tiko. Ante lahai ke bicycle kalima. Tadi ko nang dun. Eh, lahai he. Expire tang sai tiko. Non ke voidunpo pulo. Hik arling ke nang chupai tar ri. Ahok lo tiko. Eko, bicycle ave ne lagi pon. Hei. Kolo tangka ke ante. Tangka? Kopi tangka lo? Eko cholo hola, bui long tok deno de. Idam lu. Lapu kali tiko nangli ta. Non hesi neli kulat kangpulang le. To asal bat ke tekang. Ave tiko ave. Ani bang nang churam per tang de lo ke tok deno de. Anta pini ke non hesi kangpulang pu alam lo tiko, lasi nanghangdunlo. Ave tiko ave jo. Tok deno de. Son helo paramdun ta. Tangka dokok kok tang tekang ke. Pini narlu suni lapusi dam babo. He? Kangkim hajon. Colgate pen sabun nanglon thako. Oi, ta singna. Tangka abang non avedet jo, tok deno de. Oi, thala. Kopilo tok deno ke? Nang kachineng pen apreng adolang ho. Nangtulo nangthonpo ke. La nang ko non ponthulang. Kopilo komat ke ram pon lok lok ke ho. Ba ko itum hian ke jirpo mati ko, tok deno he, mo nangthon ai pu mati. Lalo tiko jirpo jirpo pupo, ne kulat ahormu si ave binlo. Ne hadak ahormu ke-endam ke jirpo avelo. Kengsang aso alongsi ke-endam ne ke. Ta, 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 cholo, alam po ong reng nelo. Pena nangthon ai pu. Hola tok deno de. Kedam. Pini ke kulat kangpu ta hale avelo. Adap pensi nangkeram le. Atipo, kolo sap sabun nangpidun tha. Sap sabun? Pilo korpi kenamdam ke ho? Thangta kali tipo. Phurui athe chonamdam ma korpi. Phurui athe ke neli kulat along ta dok ke korpi ho. Tene dalo tipo, hopu ke dama chovan pinlo. Tangka duduk ke ne kulat e vangve ke korpi. Non e vang ke, ketok nanglipo bo korpi ho. Tok deno tipo, mo penap ma nangthonphitpo. Laso penap ta arjulo ilo korpi. Bah, pona ho. De tipo ante damthulang. Oi, dah, dah, dah. Aji me nagri korpi yang ta. Keram lok ma. Pini ke ingkir chek memu lo mo no. Adap pen keram keram ke. Chonghoi lo ko nang e, kulat kangkir lo ma pilo? Kangkirpo pulo. Adap pen keram lok le ko, penap ingpu pinpo. Pi apotlo ko? Lapu ingkir chek chek ke chokche lo ko. Bang kenam kevang atum ta dam lapu nang jongsi ingkir chek chek pulote. Lasi ajat le asai le klem ta ning chepaningding ning ho punon. Kalang, damo ne nangthanpo. Ning thada. Nang lapu ingkir chek, ingkir chek ke chokche lo tiko. Anut pen ke tangka pen kevang ta do-i mati, tangka pen ainam ta dopo, anut pen ke keram ta dopo, keram atum aphan ta nangpidun nangpo. Lasi ining ding kenangsot, ili Karbi atum ke la ajat asai le choklem ta ining chepaningdingde helo ajat ta ledundedetlo, lasi nang ta arnivang ta lapu ingpu ak biber tinon. Kalang lo ko nang pu ta. To, pilo pon-ik ke ante ho. Nephan hala Maggi pen kecho jang cholon tha ko. To, to. To. Ko-an po ko? Phlikep ra pho lo. Phlikep ra pho lo di. Tok det non nang. Ya. Tok det non ti. Thalang, thalang, mantha, mantha, thalang, thalang, thalang. Thalang tiko, thalang mantha ya. Alam than jumepik bo ko, nang methang masi keram kecheng. Tok det non tiko. Avelo, penap nang-en pino. Nangchelang non piko la yo, nangpi-en det. Avelo, avelo, unelo, unelo, sa de. Ning oi ne, ning oi ne. Nanglitum ke pipi birta long sir? Non malom ke thangta choklem ungvelo ti la devak he rubber kevak lo. Pulo neta hem kekim lahai asai si chongdadunpo. Eh, pute nanglitum ke tangka do-o pu bo. Nangli ke chu kejor atangka ta do-ik-o lang bo. Do. Chu achiklo ke ador ta dokok ke. Jo lahelo jo. Amo ke la iPhone chenamdetlo. Neli ta sonsi mathalo, mo rui lom ke adang hong phli si chonam lokpo pulo. Eh, neli ta lo. Tata Mobile aban abun chonam lokpo pulo la sangti keroi aphan he, lalo. Oi, ha netum aphan ingti avedet ti, ingti namrai tha. Tangka ave ho non lom ke, hala mehai along enam rai no da, la along mupi na. Nangli dam-ik, to dap heta ne hani nai pu nai pudunlo. Tangka ave pulote nelong si vangpo. Tangka dolo pute kaprek akulat si damdam pu. Eh, lason ma. Pedap heta nephan ta nangpulo, sumli ke lasonlo. Therak tulun ta. Nangphan det delo, nephan lasonlo. Eh. To dap heta sonlo tiko. Hormu nanglo dun-etlo. Tangka ave pu ma bang nangchithi un thula. Chonam dam bang ong ong pulo la, chesokleklo. Non ne namdam nangnelo. Oh, tiko, amri ta kaita lapulo. Prank do ta itum ta pi-ai bom ba tiko, di kali ma kalang. Kalang lo. Kalang lo. Asap ta ning ding di tiko monit ta. Chohai un son ta tebri. Kalang. Lason helo tiko kechokche ke. Ili ke tebok het pusi alang along chonam damverlo ko. Kalang lo. Ta alang bang ke chingkinopik la. Kai le namdam ta lapulo. Ne ke namdamdelo ko, laso kulat ke nung ke. Ne ta namdamdelo ko. Bang aso atum along. Bang laso dokan ke. Bang aso atum along namdamri ne ta. Lami mulu. Lapusi kemepo ko la. Anpar ke chichinipo ke alang ta. Kalang. Ma koson? Kalang. Kalang lo. Hala kulat ingpupedet de. Ingpupedetlo, keram lo, ke hormu endam avedetlo. Kalang ma. Ko ne ke hormu pon-i pulo ta hem apha. Avedet, aya hormu ta ave. Kalang ma. Son nangthon vangve pu he prank. Avelo, ningkan hini kethom prank dolang jo. Kole helo. Oh, hodan ke ho. Ne ta ho da ansi jo non ke han cho enam thunanglo. Methang aphan anta. Lang. To, to. Mo ingpulote vangthupo. Chok, chok de.